Professor Edgar Parameda. Good morning, marinaga po, Graray. Nag-echo ako. Yunid ko na iniyo. Yan, natawid sa natabi ta. Sa laso. Merong entrada. Okay, marinaga po, gabos mga tugang. Welcome po sa panibago na naman na presentasyon. Edisyon kan programang Pangkabuhayan at Pangedukasyon. Atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division sa panginot po ni Ma'am Rico. And then, syempre pa, sa muyang pangungusta sa kabus na inabot kan sa muyang broadcast. Ini po ang sendong lingkod, si Edgar Parameda. Makakasabay din doon sa Gudyan alas 11 din pagkaaga para sa saro na naman na edisyon, presentasyon niya to kan programang Panghanap Buhay o programang Pangedukasyon at Panghanap Buhay. Ini po si Edgar Parameda, sa pangalan siyempre kan sa kuyang karibanan, si partner Professor Seth Di Matera, na kanakaaging Sabado, kanakaaging Webes, siya po ang sa indong nakaribanan. Yan. So mga bisita kayo from the Department of, from the Institute of Design and Architecture Paman Giraray or BIO Idea. Kundi ako nasala, si Architect Kuya Puyan, tapos si Architect Maureen Zia, ang associate din, nakaiba ni Professor Seth Di Matera. Okay. So sabi ko nga ni, ano man po ang sinong pinagkakaabalahan, ano man po ang sinong pinagkakasibutan, madya na, magiribanan giraray kita para sa saro naman na pagpresentar niya tukan sa tuyang programa. Siyempre pa, bago kita magpoon, ang sa tuyang pagpapaabot ni Enhorabuena, pangumusta sa gabos ng mga personahe. Yan, kan Bicol University Teaching and Not Teaching Personnel, sa panginat po kan sa muyang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres. Siyempre pa, sa tuyang mga vice presidents, mga baguan sa tuyang mga vice presidents ngunyan. Ang latest, si Attorney Norly Reyes, sa Vice President for Administration. Then, ang sa kuyang kasabay sa Bicol University College of Business, Economics and Management, si Professor Sunny Ramos, Vice President for Planning and Development. Congratulations po sa Saindo Gabos. Siyempre pa, ang mga deans and directors, mga officials, as in mga, siyempre pa, mga estudyante niya to sa laog kan Bicol University. Siyempre, sabi ko nga sa bago, sa mga teaching and non-teaching personnel. Kumusta po sa Indogabos? Siyempre pa, ang mga partners, kakolaborator kan Bicol University, maray na aga po sa Indogabos. And of course, may napagkaaga, siring kan mga previous weeks na ngunya na bulan, pumpa ka nakaaging, yan, last week kang May, nakasabay niya to ang mga personahe kan Bicol University Institute of Design and Architecture. Nahiling ko kan sarong aldaw, nagsabay si Padi, si Architect Leo Del Rosario, ang director kan BU Idea. Ano da kunya si Architect Tabi, Architect Ana. Kung gusto niya magsabay. Takan sarong aldaw, kan sarong Webes, garo nahiling ko siya with Professor Seth Di Matera para maki-update kita na nagparalibot ini sa sarong lugar. Masarong bulan na nagpasyar duman sa sayang mga mahal sa buhay. Okay? So, yan po gabos sa tuyang babalikan. Makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Bisita taon niyang giraray, si Architect Ana Lorilla kan BU Idea. Yan po sa samuyang pagbabalik. Makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Hep hep,
Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement, ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement, another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joe. Diyos maray na aldaw mga katiwala, madjanasin maging miyembro kan Katiwala 1008 Community, ang komunidad ning mga katiwala. Sa paagikan sa indong financial na ambag na 1,008 pesos kada taon, magiging kasaro ka sa pagpahayag kan katotoohan sa paagi kan media evangelization kang Diocesan Multimedia Services Incorporated o DMSI kan Diocese ng Legazpi sa radyo, TV, asin internet. Pero tanganing bako marhay magabat, pwede man na pangaon sa apat na pagtao kan contribution sa 250 pesos kada quarter or 3 pesos kada aldaw. Pwede ka nang makisumaro sa Katiwala 1008 Community. Pwede na ipadaraan sa inyong contribution sa GCash number 0935-693-7069. Magkuhan inform sa mga media outlet, Vida Católica Bookstore sa Babagan El Palacio Building, Via Maria Printing Press, 94.7 Spirit FM Legazpi, asin sa Radio Veritas 1008 kHz sa Old St. Jude Catholic School, Midano, Legazpi City. Sa karagdagang impormasyon, mag-i-contact man ang Katiwala 1008 Community Director, Reverend Father Francis Binaya sa numerong 0935-693-7069. Maging katiwala sa katotohanan, maging miyembro kan Katiwala 1008 Community. Chikiting likas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pamakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Okay, balik na po kita rin sa satuyang programa. Medyo makaskaso ng oras. Oh, ano daw ta 14 minutes na. Alat na ta palayahan ta ining ano ta nagfi-feedback ang audio ta. Yan, nag-log kaya kita sa Zoom link man kang wala tayo gwapa. Nagsumay-sumay ini sa kuya. Madali lang po. Okay, ibaba ta ang volume. Yan, okay na. Okay. Sige, sabi ko nga ni, 14 minutos makalampas ang alas 10 in pagkaaga. Digdi po sa sayang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Sabi ko nga ko sa bago, sa tuya pong bisita ngayon ng pagkaaga, alos 2 beses na kami kayo nagkaoron, kasabay si Architect Bahamundi, kanakaaging mga previous episodes niya to. Nasa linya na po si Architect Ana Lorilla kan Bicol University Institute of Design and Architecture. Architect Ana, good morning. Maray na aga. Welcome back. Good morning po sa Gabos. Okay, morning. Nice to be back. Yes, so tulong sima naman kita tabi Architect ka nakaaging aldawan bago mag-guest sina Architect Apuya saka si Architect si ano. Si Yes, sir. kasabay ta si Architect Bahamundi na exhaust ang reno. Bartolome, sir. Ay, sorry. So sorry po. Si Architect Bartolome, sining pigisabi kong Bahamundi na ini. Nahiling mo na Architect Ana. Kaya paghali ko pa no, nasa
presentation ako kang paper presentation kaya may sugar moderator minuan bahamon di ang pangaran kay itong sorry kay architect Bartolome. Sir, yao na si Sir Leo. Ay, nyao na si inuton ko na tabi architect Ana ang press from abroad. Architect Leo Yes, pa sir. Okay lang ba? Tabi ane at architect Ana. Yes, sir. Okay. Architect Leo, morning. Hello, good morning. Morning, architect. I'm still here. Nasa Perth, Australia ka patabi pare. Iyan yung pagkatabi. Ayos sabi ni Architect Ana, leaving ka na kuta na para inagad mo manggalan sa Zoom. Ang samutong makakauron mga tugag nasa linya po si Architect Leo de Rosario, ang director kan BU Idea. Ang kababata ko ni. Pati greetings ko na siguro sa ating mga parantabay. Sa nadawong kita sa Radio Veritas, live kita sa DCTV Channel 8, as in sa platforms kan Bicol University, FB page kan BU sa KEMD. Padi, greetings mo tabi, papantabay ta. Okay, good morning sa gabos na nag-aantabay sa programa. As in, gusto ko lang ipa-send doon na naugmahon ako na nag-igwa kita ki-arog kaning activity sa Bicol University. And also, salamat din sa kay Sir Edgar and the rest of the staff of Radio Veritas for this activity na in cooperation with course extension activities of Bicol University. Medyo bako ako prepared na Okay lang pre. sabay sendo. Sabi ko kay Ana, sabay lang ako. And welcome and sana magkaigo kita kay magayon na topic niyan sa para sa ma-inform ka ang publiko kung ano talaga ang architecture, what this architecture is all about. Kan last Thursday nakapag-sabay ako kinit na oras, nakadagdag ban ki mga information about kung ano ang trends ng architecture sa Pilipinas ngunyan as in sa bilog na kinaban. Iyo. Ngunyan na kung mahiling nindo, ano na kung ngunyan, ibang-iba ang architecture bisa Perth. Yeah? So, kaya yan. Yan ang ngunyan aldaw, nagkakaigosin na sweeping dito sa subdivision, ano? Nag-sweeping, street sweeping, taminaoran pa sana. So, iyo man sa nagad ang pwede kong Padi, may hapot ako sa imo, ano ta? May hapot ako sa imo, tanahiling ko sa mga pictures mo niya, ang kaduman sa Sarong University, sa architecture. Ano ang pagkakaiba? Siyempre may mga inputs ka, may mga nahiling kang diferensya, may nahiling kang mga pwede pang adaptaron tao sa architecture. Dit na ano pa ang mga inputs mo, o mga nagkahirling mo dyan, nagka-obserbaran mo na some pwede tang adaptaron, pwedeng aniba, adalan pa notes to, pare? Actually, thank you for that, Sir Edgar. Actually, ibang-iba kung sabi yung tang iba. Sabi ko ni amazed ako, sabi ko sa aki ko. One thing na notice ko duman kasi halos pararehas ang building sa sarong campus. As in, of course, sa pagduman ko, medyo kulang ang tao, pero kumahiling mo ang halos gabos na facilities para sa estudyante, igwasinda. Pati sa mga amenities, pati ang mga na-amaze ako nga nito. So, LGBT na toilet facilities, ito sa pinicturan ko to. Iba-ibang CR para sa iba-ibang klaseng pagkapunta inclusivity para sa mga estudyante. Anyway, kaya araw siguro ka ang mga facility nito, medyo mahal man talaga ang tuition duman. Medyo mahal. Ano yung panikuan? Government school or private? Private. Sa pinakabantog na university dito sa Western Australia. Duman kaya nag-graduate sa aki ko. Congratulations pala sa aki mo. Nahiling ko sa mga pictures. Congratulations kay Chester. Kaya binisita mi man para mailing ko so kung anong kaibahan. Actually, kang mga facility. Very playful ang design nila. In fact nailing nga duman maski palanday pig pinturahan, day pig plaster finish ang mga building. Mas magayon man ang resulta. Ano ni pa di? Ano? Ini mga buildings na lang yan, sa mga contemporary na ini or may mixture pa siya kan sa mga previous ng mga barok, mga ano yan. Paano ang design yung ginibon ng dao?
Actually, pigapod mo yan na eclectic, Eclectic. kombinasyon kang present, eclectic, Mhm. kombinasyon kang present at saka classical na mga, kasi, digdi, igwa man silang mga projects about restoration and conservation. Mm. Tapos, pigbiblend talaga ninda digdi sa kuan, Mhm. sa history ninda, Mhm. ang mga buildings nila. Magayon, combination talaga ng mga materials na bago. As in, so mga luma, kaya nindang kawatan. Mm. No? Takul pa nga na kung gustong ipopost ko na, Mhm, mhm. kaya lang baka bawal i-post. Anyway, siguro, in the next weeks, ipopost ko na. Aha. Anyway, yun talaga ang pagkakaiba, well-maintained. Mhm. Pero, kumbaga, worth ang pag-tuition mo Mm. duman sa eskwela na ito. Kasi yaon gabos ng facilities. Ang library ninda, magayon nun. Mhm. And wala yata akong may guwan. Mhm. Masabi na kung anong pangit na nahiling ko. Wala. Abalahon ta ka Ayun. pa padiha, abalahon ta ka. Sa mga facilities, anong nahiling mong improve, moderno, na mga facilities na kaipuan ta man adaptaron? Para sa kuya, yun kan. Siguro sa kung nga taarog kan sinda itong mga kuaninda. Ang supply kang electricity ninda di magayon nun. Oh, Kaya so they yan, can ano? afford Mhm, na mhm, siguro mhm. sa climate ninda naarugan ni maliputon kaya puwan talaga nindang may heating ventilation. Mhm. Kaya ang power ninda talagang electric power is really powerful. Talagang Magayon. Kaya ang mga they were able to construct to mga buildings ninda because of the latest technology. Sa anong bagay, advanced talaga sinda. Oh. And these are all because of their taxes. Sabi ka nga ko, worth na magbayad ka kambuis kasi napapaduman sa mga facilities. Pero you pay for it para mag-ego kayo na facility. Curious Yan ang ano? nailong ko na reparo. Kaya, ayan, ang makamundo na dyan sa tuya, kung magitang source of energy, pero dito naman ako maximize ang gamit. Eh yung nga, ni saran sa hindering factor gada no na Oo. supply Ayun. sustained and permanent na supply kan kuryente ano pero uso ba ngunyan sa pigapod na digitalization 3D printing Oo. etc. Digdi. Kumusta diyan Digdi, pag loob mo digdi, kumbaga dyan sa tuya ko ang biometrics, digdi, all CCTV. Oh. Dahil maski nga, sabi ko mo magayon nun bagang flowers, digdi. Aha. Ano na niya, kung mag-pick ako kay flower, kaya kidahon, sabi ka nga, ko dahil mga yata, penalty, may fine ka nga tulos kaya. Okay. So na-link ang gabos na iro mo, kaya siguro, kaya Yun ang isip kang tao, ang isip kang mga niyon digdi, disiplinado ta, anytime, pwede sinda madakop. Mhm. Kasi may mga surveillance sa camera ang kada facility kan kuan. Ka mga building ni dayan. Yun kadakol na kuan. Kadakol na Daing biometrics pa rin? naka- Daing biometrics na Mga- pinagamit? mga CCTV. lang. Bako naman siguro biometric kasi ang mga ID ni. Pig-try ka nga ko na maglaog giraray sa library. Mhm. Dahil na pig-accept so kanya. So ID. Mm. Meaning to say may code. Kung if you're a student, you can easily have an access Mhm. sa mga buildings kung estudyante ka dumaan. Ayun. Ano gaya? Kaya pag nag-graduate ka na, dahil na, putol na. Automatic automatic Oo, yung putol na automatic. so ano mo. Yan ang mga na-observe ko ng mga technology na pig-apply digdi. So dahil mo na magagamit talaga ang ID mo na mag-pretend ka pa ngayong estudyante, automatic sa system kan eskwelahan, wala ka na. Dahil ka na, dahil ka na. Magayon gaya? Nabanggit mo pa di ka sa Yan ang bago. reparo ko. Nabanggit mo pa di ka sa bago na sa mga building, uniform, parehas. Anong sabi yung kanina pa rin? Kaya ang kada saro ang building nagbe-blend sa saro kung ano ang finish niya kani kang ang itsura kan wall, ang itsura niya kang bintana. Pero parehas halos. Uniform. Parehas, yeah. Ang na may spagot ang building identified as sa mga numbers. Anong sabi na? Halimbawa, ang sa architecture duman 214 yata ito. So 214. architecture building, so civil engineering building or engineering building 215. Mhm. So yan, daing mga pangaran ni kung Sisay na Pulano.
Oh. More on Mga garo numbers coding lang or numbering lang ano. Coding, mga number lang. Parang kung drama-drama kung ano, mga Okay. pangaran ni kung sisay. Diyan sa tuya, iba man ang kultura, tapi pangaran kung sisay ang sponsor. Ay, mga ano. Oo. Ano gaya, yan, nari paro kata mga every area yata, every corner, igong directory leading you, mga kumbaga, wayfinding, Okay, directional. leading you no? to may mga campus directory. Aha. Yan, magandyan sa kung igwaman kita, dahil naman paraapot, ano? Ibaga, oh. Malako ka, marani ka lang sa mapa, nyaon sa sa sarong corner, aram mo na kumasain ka. Mhm. May mga legend yan ang magayon man digdi. Iyo. Saro pa na nari paro ko. Sa mga estudyante pa Tapos- de. Kumusta sa mga estudyante kung Kaya mahiling mo? nagdumang kaya kami Sunday. Okay, daing ko na no. Kaya Yung klase. tapos tapos naman semester digdi. Mm. Pero we can easily kuhan. Nakalog man kami kasi maglog ka doon. May bayad ba ng parking? Parehas man sa... Kaya malawag ka, mabayad ka sa parking. Parking area. Okay. Ang ano niyo, Kaya dyan sa to, dyan sige sa tayo. tuya, nga ni makontrol garo ang tubig, ay ang paglaog kang mga auto, di magpabayad man sa parking. Yeah. Okay. Paano naman baga kita dyan? Garo dyan mo nahiling so importansya na may plano talaga, may land use specifications, and so on and so forth, para makumbarlangga daw tabi architect ano? Iyo. Kaya parang isa self-contained community na niya naman nga gabos, may auditorium, may football field, etc. Gabos. Kasi it's ang linaw ganda it's a private. Pero sabi sa mga ko almost the same man lang kung sa public. Kares mo na facilities. Yan ang kagayon. Kaya sabi ko kasubago, dahil bahala lang ka ang buwis, worth man, kumbaga may value. Okay pa rin. Okay, nagkaraba lang pa rin. Baka may maidagdag ka pa tabi. Taaram ko medyo pa, ano ka na? Paano ka na? Kami. Anyway, again, thank you very much, lalo na kay Architect Ana and the rest of the members of the faculty who facilitated this activity. And I hope we can still have more to come in the next months or years. Thank you. Thank you, Tabi. Thank you very much. Thank you. Okay. Congratulations, proud lolo. Okay. Okay. Thank you. Kumusta kay Thank Madi you. saka sa mga aki mo, Tabi, pare? Okay. Thank you. Yan po si... Okay. sige. Thank you. Si Architect Leo Del Rosario, ang director po kan Bicol University Institute of Design and Architecture na direct and live. Yan dyan sa Perth. Tama ba ako pa rin? Perth, Australia. Okay. Nakulaw na bagay. So, naging mga eksperyensya, so mga nahiling ni Architect Del Rosario dyan sa Australia para kung sakasakali, kung kaya tabaga, pwedeng adaptar. Di ba, Architect Ana? Yan si Architect. Sir. Okay. Opo. Na-amaze ako ng mga istorya ni Architect Leo. Garo pigi-imagine ko, Architect, kung kita itong duman, nailing ko na gurano ka gagayon. Although kita dahiman kita mapabaya baga siyempre, dahiman kita maudyan. Pero garo mas siyempre mga ano yan, sabi ni Architect Leo, duman ngaya, di baling magbayad kayong mahalangkaw na buwis. Okay man da, ano? Nahiling talaga, ano? Okay. Sa tuya, sir, dapat arog man ka. Yung nga ni, papagayon taman talaga ang facilities. Kanahiling sabi ni Architect baga na halos naman ang building pararehas, numbering lang, di masyadong check-cheburetse, mga kaya numbering lang. Pero mga simple yun lang magiling Architect Ana, no? Sa mga arog ka na sa arkitekto talaga, dapat mas simple baga. Arog ba kita ba ang presentasyon ng tabi Architect Ana? Simple lang? Iyo. Simple lang talaga, sir. Ang importante lang kaya is na plano kimaray, nasunod. Ito po ang saro sa pinaka-importanting bagay na dapat nagikip. Kaso lang po minsan sa implementation, nababaliwala po. Maski gurano ka gayon sa plano, di siya na i-implement. Iyo, kung minsan baga architect, ito sa bigisturang takang enot ni architect ka na yan, Bartolome, na nababago bigla. Yes, Primero sir. na, so tag sa diri ngayon, bagong tayo niyo. So mga bagong administrator, bagong tayo ngayon. May bagong administrator, bagong tayo ngayon. Narilibong ka mo, kung paano na ba yan, sino ba yung kitang direksyon tao? Okay. Sige, Architect, mga commercial ko na kita. Sa tayong pagbabalik, idiskutar niya to ang mga engagement, ang mga activities, ano ang mga
kakolaborate kang institute sa iba-ibang ahensya kan gobyerno, iba-ibang pribadong sektor sa Dayos kan Legazpi. Ano ang engagement kang Institute of Design and Architecture? Yan po sa muyang babalikan, didiskuturon, makalis lang ka nagkapirang pagiromdom. Chikiting likas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pamakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development Bicol. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko po uminom ng Marcafe. Ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe. At yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. Kasi TV, sagot dyan, maging sa kamatayan, monerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya'y sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic, Technogas, Condura, Calvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Sige, balik na kita digdi sa tuyang programa. Oras niya to, 34 minutos makalampas and alas 10 nin pagkaaga. Balikan ko na po si Architect Ana Lorelia. Architect? Yes, sir. Oo. Salamat na pagbalik. Sarap baga sa mga mandato ta sa SUC, sa Tuya, ining extension maliban sa research. Sa BU Idea tabi, Architect Ana, ano ang mga engagement na kina-imbultuhan kang sa tuyang unit? Alam ko, igo kamong MOA sa Dayos kan Legazpi, igo kong project sa ining BU Sketch. Ano yung mga engagement na tabi, Architect Ana? Yes, tama ka, sir. Enot na enot po, igo kitang pig-upod ng mga technical assistance na pig-create. Lalo-lalo na po ining MOA ta sa Diocese of Legazpi. Na pigtatabangan ta po sinda. Ito po bagang sa heritage. Heritage. Opo. Tapos kung may mga need ang kada parokya, tiga-assister ta po.
And in case po may mga engagement para sa LGU, kung sisay man po sa LGU na involved naman sa parish na ito, kita man po sa BID ang nagre-represent ka ini in behalf of Diocese of Legazpi dahil yaon po sa tuya sa expertise. Ayun. And kung igwang mga patrabaho ang diocese na diocesan siya, pig-supervise and pig-pararami ang mga plano na kaipuhan. And saro si Sir Apuya po sa nagpipirma kan sa tuyang plumbing plus the FACSO supervision sa extension activities na po siya nagpapatak. So, Ayun. kaya dakulaon ang engagement na po pag-abot sa technical assistance sa diocese. Okay. Anong nature kang technical assistant sa tabi Architect Ana, sa restoration ba, sa construction kan mga bagong simbahan ngaya o parokya? Ano po 'yan mga ano natin? Technical assistance ta. Sa pag may mga bagong project po, ipipreparar mi ang mga plano na Okay. free of charge. Oh. Kumbaga, opo, pati po, so, syempre po, pag nagpirma kami kaya day mi piglilingawan magkuaki permit to practice. Yun, oho. Kami na ang liable for that ano. And part na nganing mas makagian ang diocese, tigtatabangan ko po silang ma-supervise ang project. Igwa lang ki mga hard na tao na sinda ang on-site. Pero supervision per se, piga oversee ko po lalo na po pag Saturday na wala Ayun. kitang klase. Oho. Bilog na albay tabi ni Architect Ana? Opo, gabos na may concern po sa diocese, bilog na albay po. Ayun. Sa ina tabi Architect Ana ang mga na-assisteran nindo sa inang mga parokya, sa inang mga lugar na? Oo, enot po, ininot ta su Daraga. Daraga. Kasi, 2017 pa po su mawata with with diocese. And then, sinunod ta po, tabako. Okay. Basta gabos na po, ining tinabangan taman din po padansin na ayos kang mga papel para ma-declare as cultural heritage. Like, ang tabako, may declared na siya, pero kang napabayaan siya. So, tinabangan ta siyang maibalik giraray so marker kaya na lagan sinaki marker and during kang typhoon kita naman po so nag-assister kang preparasyon para isubmit sa national agency. Yun. Gayon ano, bako lang pala ngayon sa restoration kundi sa pag-prepare kan mga papeles para maisabay ni sa o mai-consider siyang cultural heritage, ipiga-assisteran ta pala sinda no? Opo, sir. Kaya magayon ano, pero bilog, ano, holistic approach, so holistic na ano. Yes po, holistic approach. Ayun. So sa tabako, baga architect, nabanggit mo sa tabako, narumduman ko, guno na route ito, na-destroy ito kan bagyo. Ano so naging papel diyan kang idea, tabi? Opo, so preparation, sir. So, enot, kasi sa pag-cultural heritage po, dakol na proseso, enot sa documentation. Documentation. And then, ikinonekta giraray sinda sa national agency. Okay. Papano so gigibuho na pagbalik ang atop. Iyan na mga area na po iyan. So kapos na mga preparasyon, inasistar ta po sinda. Iyo. Hanggang maatupan ngunyan. Na ngunyan pigpiprepara naman po. So proseso kang paggibo kang siling. And kaiba po may mga dakol na ang kada parokya igwa man po kitang pig-upload na mga komisyon na nagtatabang. Pero nag-i-spearhead po kita bilang BUID duman sa technical aspect. Ayun, oho. Pag sinabing technical, so design, so paano i-restorar, so mga, etc. no, mga organo. Yes, sir. Oho, okay. So maliban din ditabi architect sa mga parokya, sa mga munisipyo. Alam mo ngaya, sa sarong barangay, gusto ko man nga tabi, sakop nga kang parokya, kang Legazpi o kang Daraga, pwede man nga ako magpagibong ngayon kaning kapilya ni, okay, improve ko ngayon, okay, padakulaong ko pa ini, kasabayan sa pigitawan tanong technical assistance tabi. Architect ko na araman ko, so dap-dap, pero kasabay pa ka mo duman sa barangay dap-dap sa Legazpi, kasabay ka mo duman tabi. Yes, sir. Halimbawa, ang proseso po, ang diocese, sigwa po pag ang mga kapilyang kapot. Maduman sila sa diocesan committee and then kami bilang yaon sa taas and part ang BUID matap kami halimbawa bako man necessary nagabos kami matap kami mga linkages na mga professional pero pagapot po sa design tig kami na sa nagche-check din. Ayun, kumbaga may grupo mo na mga professionals o mga alumni ito na organization na titap manindo sisabay sa engagement.
Oh, very good, ano? Opo, sir. Para mas dakula Kumbaga, nag-iribanan, ano? Opo. Kasi importante sir na iwang tao sa ano yan, sa locality, sa community. Dapat duman mag-emerge ang professional para naaalagaan ninda ining mga kung ipapakonstruct ngayon, lalo na sa mga chapel. So, iyan ang pigi-encourage ka. Sagod ko yan, ongoing ini tabi architect ana na mawatas sa diocese kang ano yan, kang Legazpi, ano? Yes, sir. Ongoing po. Okay. Sarap po sa naunambitan ta architect nagaro engagement din doon. Nahiling ko man ini sa mga mall, may Sabado ka mong activity, ining BU sketch. Ano ining BU sketch tabi architect ana? Ang BU sketch po, sir, nagkukuakit-aki mga participants coming from the different school. Duwang beses na kita, second season kita ngunyan. In collaboration po ini sa mga paint industry ta. Minsan sa Boysen, minsan sa Davis ang ka-partner mi. Together with the Daraga Kagsawa chapter, so United Architects of the Philippines. So in line sa sarong chapter digdi sa tuya sa Bicol. Okay. Every year, kung bako ngani po sa pandemic, siguro nakaapat na kaming training. May initial kaming 30 student na pigkukuha sa mga barangay. Naka-focus kami sa Daraga dahil su chapter na collaborator tayo taga Daraga. Sinda ang nagpipili yung mga estudyante coming from the school and nagko-communicate din. And ito din ang mga linkage ta po. And then mga participants po pigti training sa tulong session, enot sa ano yan, pencil. Pangsunod pen and ink. And then ang last colors. And after po kaan pag naka-training na sinda ka ining 3 consecutive training, magkakaiwa po kami ki culminating activity. Nagkakaiwa kami ki mural painting. Last time po mural painting mi sa Anislag High School. Po. May ano ka mo, naramdaman ko architect ana, may sarap ka mong garo estudyante rin doon na na-feature sa dyaryo, sa mga platforms. Isa nga tabi ito, architect? So, natibay mag-drawing? Isa nga nito? Sitwason, sir. Sitwason, Opo. Anong so special talent niya, or skills niya? Matibay siya talaga, sir, mag-drawing. First year siya ngunyan digdi sa, sa BID. And saro pa lang, sir, sa direction mi kay itong sketch is to encourage student also na maglaog. Dakol na kami ng estudyante na halit sa sketch na napatraining mi. Nayaon na ngunyan sa Arki, nagkaklase na sinda. Okay. Paano nga paligtabi architect pigukuata sa mga participants tigdi? Tapos sabi mo kasi halian sa mga schools, paano ang manera, ang proseso? Opo, ang usually sir, itong mga pag-graduate na sa mga K-12 or K-10, diyan kami nag-start. Opo, tanganing maprepara na rin sila sa direction ninda para sa college. And then usually inclined na sila sa arts para igwa na silang puunan. Madali na sana ang pag develop sa inda. Okay. Natay ani architect ana ang pigano ta diyan sa sketch ang pigano tango na so sa pencil ink sa ano yan then color nata ini ang mga pigtuturo ta bigi 30 mo na sa ina ning tulong aspeto na ini. Opo, basically po sa during elementary and high school po baga ka mga aki. Igwa na silang subject na arts. And and kadakol na din ng mga estudyante na inclined digdi and very much willing na ma-develop pa sila. Opo. Ang ining matibay ka nga mag-drawing, matibay ka sa sketch, matibay ka mag-transform sa imagination mo into picture. Ano yung architect tabi ana namamana or nasa hilig or because of the surroundings of environment sa mga na-experience ninyo tabi architect? Actually, ang saro po minsan namamana. Minsan talagang inclined sinda digdi sa pag-ibo ka ini. Pero kung gusto nidang makaukod, nauukodan man sir. Okay. Pero importante hun sir ang passion. Ito ang pinaka-importante. Yes. Oo. Kasi kung igwa kang talento pero abo wala man ikakipasyon na ipagpadagos. Iyo po, wala man giraray. Naramdaman ko sir kung klase ka ito na matibayon sa sa pag-drawing mga caricature, mga karton, kang ito sa naging dahilan ko nata na bagsak ako. Naramdaman ko lang. Pero matibayon siya, pero tama ka, so passion niya, so interest niya na mahon palalo itong skills niya,
dahil man ay pagpadago sayang may mga arog pa lang ka na architect na maski dit ang mo, dit ang garo karaman mo pa, pero kung yaw ng passion, ang interest mo, mas matatabangan ta at architect Yes, sir. Totoo ka dyan. Opo. Actually, so mga estudyante po na Kuraamita, ang nagpipili man din po pag nagsurat kami sa school together with the UAPDCC. Okay. So mga teacher na din na aram nilang may capacity and willing na to be trained. Oo. Usually, kaya initially, duman mismo sa school ninda, nahihiling tulos kang mga teacher. Okay. Na may capacity ining ako. Sa na mga eskwelahan iniharali o mga barangay nyaraon na ko yan sa sa idea na nahiling nindong kang nagkaigwa kan bios kas nagkaigwa nin potential, may potential. Sa rin mga barangay ni garo sa profiling ta mag-architect. Sa rin harali ang mga ini. Opo, igo kitang hali sa Daraga High School. School sa rang school siya. Igwang hali sa Malabog High School. Na unang yan. Kaya pigabangan mi sir ining bagong graduate mi kung digdi hali sa school na kinuami kung sisay naman ang magiging sarong architecture student. Uy, bagata. Garo pupunason ta so pag tubod kang pag architecture nga pag mayaman sa nangaya ay grabe ang tuition niya kayan ay grabe ang kay po na requirements diyan ay kay po kay magbakal kay technical pen etc. Garo dai man yan sa mga ulang tabi architect para maging architect Yes, sir. Importante yun, sir. So, sabi ko nga ni sa imo sa passion, tapag yaong ka na digdi, maski di ka tatao, basta willing kang makaukod. Makakaukod ka, sir. Iyo. Oo. Pag abot mga sa mga equipment architect so Stedler, kay Puan mo T-Square, kay Puan mo ni mga kani, yan, medyo mahal, sa nakaka-discourage sa sarong ake, or yan, nadidiskartehan mo tabi architect. Tapos mahal mga gamit kay ni, so katalan, etc., drawing paper. Actually, sir, kaipuhan na mahal talaga ang kakaipuhan na gamit dahil kapag ka pa-practice ka na, di man pwedeng magamit ka kang Pero ngunyan po, bagay, kadakol ng mga imitation, pigtutugutan mi man na gamiton. Pero may mga bagay na minsan, di pwedeng palitan. Okay. Kasi, magiging output mo sa presentation mo, kumbaga, nasasala na, hindi na siya magandang tingnan. Opo. Paging karista architect na inibagaw yung mga natural skills sa pagdrawing, gamit sa ansayang kamot, ansayang talento, ansayang imagination, pag-integrate naman nigdian siyempre may mga apiyak din ng computer-aided draft, design, pag-integrate yan dyan, para gano'n ma-acclimatize na sinda sa technology of today. Pag duman po sa sketch, sir, dahil may papigi-introduce kasi kaipuhan po itong manual. Asaro iyan sa pinaka-importanteng parte kang pagiging estudyante kang architecture na dapat mababad ka po sa pag-ibuki manual. Pero pag yaon na po sinda digdi, first year hanggang second year, kadaklan po, mga manual pa yan. Pero pag nag-third year na, iyon na ito, duman na pag-introduce po inig mga software na ini. Duman na sila pagtuturuan. Mga computer-aided ko na mga design, mga CAD na pag-apo din duman na palang pag-introduce tao. Okay. Maliban digdi, architect sa collaboration mo, watas sa Dayos sa Legazpi, yung BioSketch, ano pa mga engagement sa luwas po or sa mga organizations? Ikaw po kitang piga-upod, sir, na banner program na ginibumi sa na piglo-launch mi na padiit-diit. Duman po baga sa mga na-mention ka sa bago ni Sir Leo. Ikaw kita sa component ni itong assessment of existing buildings and campuses. Itong piga-ambition mo, sir, na pwedeng maginibot. Basta na natabangan mi na, malibot kami, may in-charge po digdi. Taganing tabangan sinda. And then, kung susunod ninda, iyon na itong magiging effect niya para itong pigistorya ni Sir Leo. Basta guided na pigsunod. Iyo. Sa anong mga organization or agency ang mga target ako tabi ka ni architect na project dyan sa idea? Opo. Commonly, para digdi po, sir, sa mga school, inoton mi mo sa BU, and then maluwas kita pa diit-diit sa mga neighboring schools, tanganing at least, kasi, sir, bako man ini
one time lang eh. Iyo, iyo. Sa biyusan na, dakulo na kitang dapat tutukan. Iyo. Iyo. Oo, padiit-diit. Tapag ginibo mi kaya po kayo ni Gabos, halimbawa in one time, dahil na kami maturo, kairap man sa estudyante. Iyong manang no? Minsan ba kita, obligado pa kita kang instruction. Number one, pag mga instructor to assistant professor, instruction. Pero ngunyan try to encourage ba kita mag-research, mag-extension, di ba? Pero okay man, kasi mandate an sa tuya. So, Yes, sir. pigidit-ditan na palang tabi ni Architect Ana, no? Opo. Ikaw kami sir na tigluluto ngunyan. Tigluluto ang apod ni. Tigluluto. So painters training. Nakaurong ko na si si Kapitan Barcelon sa Dapdap Galaran. Si Glenn Barcelona. Opo. Ma-training kami ki mga out of school youth duman sa and willing to be trained. Tanganing pag na-train mi ining mga pintor na ini in the future, pwede siyang i-collaborate sa mga construction company or sa mga kaibahan mi sa industry na i-hire sinda para at least magkaigo sindang trabaho. Pag naisip ko, Architect Ana, yun ang mga pintor, narumduman ko lang. So, kaya gusto ko kaning lanob ko ngayon sa arong puti. Kombinasyon ngayon kang arong kan, i-mix mo ngayon yan na arong kan. May mga arong ka na, estilo tabi. Yes, sir. Mga arong ka na, no? Tuturuan sinda paano ang pagprepara, paano ang pag-estimate kung pira ang kaipuhan sa sarong area, and then so proseso para tama kasi bako man sa nasar mapintura kita, may mga proseso din na pigagibo bago magpintura. Okay, yan ang isabay tao sa garo training to sa inda, no? Yes sir, opo, iyan. Pati ang color combination iyo pa, no? Tabi ano kung paano kaya pag-gloss ka mas magana, no? Kasabay yan. Okay, ba po iyan. Okay. May mga technique mo bagang pag ano, paano nga yung mga gamiton mo pa nagpinta ka sa ceiling, pa nagpinta ka sa walls, etc. May mga technique yan, ano? Tama? Yes, sir. Gabos po iyan ituturo. Opo, may mga technique ang kada hero pag nagpipintura. Okay. Pati ang parang bagatabi Architect Ana, minsan na-repair ka, natang yung masungsung yung parang, paano nga, kinagan mo yung thinner, ang kasabay yan. Opo, ituturo sa inda. So, gabos na basic po in painting, ituturo sa inda. Tapos, magkakaigwa din po culminating activity para has kang sketch. Very good, ano. Ano yun ano yan, sa kada barangay ini, ma-identifikar ki mga pintor ngaya para i-trainin do, ano? Opo, sir. Oo. Pasaro-saro din, sir. Tanganing makalibot din kami sa mga barangay. Ayun. Pag may nga ipong ngayaki, ano, pwede mo na i-refer nindo, ano? Tapos siyempre, bagaan, mga architect, dakulan mga projects, dakulan mga connections, dakulan organizations, pwede mo nindo sinda i-refer or isabay sa mga projects nga, ano? Opo, sir. Iyo po ang target, Tanganing wala na kitang mga tao na warang trabaho. So, iyan ang saro sa tigta-target. Magayon na, ano, pero sa ma-develop na sila, ma-professionalize, ano, ma-institutionalize ang sendang sektor, ano? Opo, sir. Okay. Ano, maabot ko lang tabi, Architect Ana, may peligro man sa salud ang parang kang pintura, pag baho mo masyado kabisado. Minsan mga nahali ako ito, unang yung pintura ng ini kang inot kilingan ng maniwangon ng may mga argan tabi Architect Ana na mga concern sa health kang pagpintor. Yes, sir. Opo, kaya gani po baga ang gabos na construction ngunyan, di napig tutugutan na warang safety officer. Saro na iyan sa indang obligasyon na pakarayon din ang safety kang mga nagtatrabaho. Ayun, mananggada, no. Tamay mga nahali akong pintor kahit naman San Roque, pintor nga niya ko, pintor ini pero talagang medyo maniwango na siya because ang epekto kang I don't know kung kasabay so thinner, kasabay so parang nakan mga pintura and so on and so forth. So kasabay pala lang sa dapat asikasuhon, ano? Opo, sir. In charge sa kayo ng Architect Ana ang yung responsibility para yun ini or may safety officer na dapat ibugtak? May safety officer dapat, sir, na ibugtak. Mga professional man po ini, sir, na nag-training din. Okay. Na, opo. Kung ako ngayon sarong barangay captain o barangay kagawad, paano ako makarequest kang arong ka na engagement nito tabi Architect Ana? Wow. Pwede sinda, sir, magsulat sa idea. May mga midbid pa na kami ni Architect Leo. Ako na mga barangay officials,
minsan nakakaistura kami kay mga arog kan uni gusto niyo mag-arog kan magsabay-sabay. Sa yung tato pwede i-reversin na tabi architect ana. Nanginutan na ako nanginutan na Opo. ako. Basta po willing sinda na makipagmawat tapos syempre sir may counterpart man din po sa Okay, barangay. aha. Pwede sinda magsurat po sa BUID kay Sir Okay. Leo. Aha. Tanganing matawan mi ki ano ta kung dako lang mag-request di nang una kami maduman sa ibang pig ta target mi sinda nang inuton mi. Balikan ko rin pagpipintor architect ana talaga interest ako. Minsan baga may pinturang mano-mano gamit sa brush, iba naman na pagpintura gamit so pag-spray. Ano ang siyempre mas bintayan ang so gamit sa brush ta meticulosong maray. Itong pag-spray, anong gamit kayo kung nata-spray ang gamit para ba mas mahiwas ang area na mas madaling mapinturahan or anong maray ano kanong kayo? Oo, basta bako man sir, delikaduhon maray, mas madali ang spray kasi okay. sa coverage niya mas makaskas. Pag nag-brush po kaya kita syempre sa coverage niya medyo salit man. Iyo tama man ang ganun. Oo. Pero sa mga delikaduhon po na pipinturahan, lalo kung several colors po pag na magkakatahit. Ang pag-spray medyo minimal ta kung mas dakol materials pa kay puan mo nang takpan itong area na dapat iyo kasabay. tama no. Okay. So nabanggit na architect ana ining ilalans o nakalans na proyekto ta sa mga pintura. Ano pa ang garo nakalinya na mga engagement? Nakulang ano nito Nakulang ang engagement dito. Ano pang nakalinya? O kung may ano kita sa parte man kang research ngaya o di ba pang mga activities tabi architect ana? Igwa kita sir man na so parehas baga pang pigagibongon yan kang CSSP na ma-engage kami duman sa pag-document and pagtaoki assessment sa mga cultural heritage ta. Cultural heritage. Apo, saro iyan sa direction ta din na in line with the ta din sa diocese kasi bako sana po itong may concern ang tigtatawan ta dapat attention pati po itong dai pa na asikaso ipiprepare ta po sa mga papers ka ito. Ayun. And duman na din po malaog ang research at the same time. Okay. Duman igakabit tama man ang Apo, extension opo. tapos tuhog la sa research. So, buo ka mo niyan busy tabi architect Bako busy. Uy, balikan ko ning cultural heritage kasi pag napag-uron tayong cultural heritage kasi bago nabanggit sa buildings, sa structure, alba simbahan ngaya, itatabangan ta sa proseso kan papeles para ma-consider siyang parte kan cultural heritage. Hanggang dyan lang ba nag-iikot tabi architect ana pag sinabing cultural heritage dyan sa mga structures, mga buildings, etc.? Or baka may sakop pang iba pag sinabing cultural heritage? Actually, sir, dakulaon ang sakop kang cultural heritage. And dakulon din ang mga professionals na involved. Bako lang po kaming arkitekto. Okay. In general, pag sinabi tang cultural heritage, conservation sa kabilugan niya. Okay. Because may historical banga sa iba. Opo, banga sa different category. And saro ang restoration, saro ang iba-ibang development kaini. Kaya di mi po ini nasosolo kay puhan ang katabang na iba-iba. Collaborative efforts mo na Collaborative na efforts. Okay. Bako talaga mo busy mo yan architect Bako sir. Lagang pigiling ko ang oras ta architect. May mga ihapot pa ka 1 minuto na sana pangyari. Ubus talaga sa oras. At nagka-interest mo ako permi kani pag-abot sa arkitektura. May mga ihapot pa ko kundi 1 minute na sa architect ana baka may dagdag ka patabi na mga day ko na ihapot day na tukar ka sa bagaw please go ahead po because barabar kita magtapos kan sa tayong programa. Ano po gusto ko magpasalamat sa pigtaong oportunidad sa Muya para ma-discuss ang samuyang profession and kung ano po ang pagigibok ang BUID sa satuyang communities. Mas pang gusto mi na mas makatabang kaya lang dai mi man po maabot gabos. So kung sisay po ang nainot na nag-request, iyon na po ang iinuton mi sa susunod na mga kabanata kan sa muyang extension activities. First come, first serve pala First talagang come, baho first ka mo serve. busy architect Ako nahiling ko na talagang dakol ang magka-interest kan sa inyong mga projects na yan kasi kadaklang bagay sa tuya, may mga istruktura, may gustong i-preservar, mas
gustong mapagayon, etc. Kaya, no wonder, in demand talaga ka mo, Tabi Architect. Yes, sir. Opo, totoo yan. Ayun, sige. Baka may idagdag ka pa, Tabi Architect? Mga naputol ka sa bago, mga idagdag ka pa, Tabi? Okay naman po. And Okay na. duman man po sa mga gustong mag-classic architecture. Oh, yun pala, Opo, importante ho na ready ka mo sa gabos na kasi ang pag-klase po baga is isaro din na investment. Yan, oh. Yes, magastos po talaga mag-classic Totoo architecture yan. dahil day man po kaypuhan ang training based duman sa standard na itataota at the same time pag nakatapos na kita as client. So sana maintindihan ni kang mga aki kunyata medyo mahal ang architecture maski libre digdi sa BU. Iyo. Dakulaan ang Opo. bagay. Oo. Ang pag-eskwela man talaga is investment. Yes, talaga sir. ito. Yan, Opo. try ma-invest kita. Okay? Opo. Salamat, Tabi Architect Ana, sa imong oras, sa mga informasyon na ipinagtao digdi sa tuyang programa ang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa tuyang kang Bicol University. Sige, salamat, Tabi Architect. And salamat man po. kay Architect Leo de Rosario na nakasarabay ta, nakaibanan ta ka sa bago, direct and live from Perth, Australia. Pasakay na ganun, Tabi Architect Ana. No? Inabana kong mga. Sa pangalan ni Architect Leo de Rosario, ang director po kan Bicol University Institute of Design and Architecture. Siyempre, Architect Ana, sa mga pag-iribata dyan, kay Architect Sia, kay Architect Apuya, so Department Chair, iba pang mga faculty members kan department, kang Institute of Design and Architecture. Salamat po sa indong pagpartisipar, asin pagkikisumaraw, digdi po sa tuyang programa. Hasta sa masunod na Webes, digdi po sa tuyang programa. Ini po si Edgar Barameda. Salamat kan sa indong pagantabay. Good morning and Diyos mabalos. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.